Ũmũnthĩ serikali nĩyavĩndũa. Twĩ matukũ 7 ma mwei wa 11 mwakanĩ wa 2023, serikali ya Syukele Mix nĩyooseleelwa nĩ Stano Pupa Simba Mũnyambũ Ũkamba. Noma noma ndekw'o kwambĩĩa ũmũnthĩ kũendeea na maminista. Nambĩĩe na ũyũ nĩamba ũmũvuta, Minister wa Sports. Yu, mũndũ okaa avindĩtye. Mũndũ okaa avindĩtye. No, no, ninena ta president. I president. Wenda opposition, wenda osa kwa andũ maku ma opposition, wenda opposition. Yu silikalĩ ndyoseka. Ndyoseka. Hapana. Na yu nĩkenda ũmanya, we ninyie nĩna kĩla kĩndũ. Ĩla president ũtekw'o yu, ninyie nĩthaa nĩkwatie kĩla kĩndũ. Na nĩkenda ũmanya kana nĩthaa nĩkwatie kĩla kĩndũ woma. Ndwĩsa ona mũndũ ĩtina waku. Nĩngĩ no mwene. Ndwĩthukĩĩsye. Vai mũndũ ĩtina waku. Aya, kya mbee, maovisi, ovisi w'onthe ndiũmwona ata ũmwe nĩ ũvingũĩa. Nĩngĩ tinye, inye nĩ, we ninye nĩkw'o. Wamba ĩtĩkĩla silikalĩ yaku. Hapana, wĩmbingũĩe oyu. Kethĩwa ve mũndũ ekwenda ũminista, kana tuma katika 0703663103 kana 0751992994. Kwambĩĩa saa 7 mpaka saa 10, wĩthĩwa wĩ nakwa Stano Pupa Simba Mũnyambũ Ũkamba, ũla yu nĩwe president oyu.